Аҟәатәи аефир-хәшатә культурақәа рԥышәаратә станциа аԥҵан 30-тәи ашықәсқәа рзыҳәан. Аибашьра ҟалаанӡа араҟа иҭрыжьуаз аефирқәа, ахәшақәа Асовет Еидгыла ахьынӡанаӡааӡоз ирышьҭуан. Астанциа ахьӡ-аԥша аман. Аха иахьа аҭагылазаашьа зынӡаск даҽакуп. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхо». Иахьатәи ҳҭыжьымҭа ари аԥышәаратә станциа иазкуп. Ноиабр мза 1946 шықәса рзы Аԥсны иаартын Асовет Еидгыла зегьтәи аҵиааӡарҭатә институт Аҟәатәи аҟәша. Уи иабзоураны арахь иааган аҭыԥантәи аҳауа ианаало иуникалтәу асубтропикатә ҵиаақәа. Ари аус аҿы илагала дууп еицырдыруа академик, агенетик Николаи Вавилов, иара иаԥшьгаралагьы ауп уи аартра шыҟалаз. Академик иаԥшьгара адгылара ӷәӷәа аиҭеит, ԥаралагьы ацхыраара ҟаиҵеит Нестор Лакоба. Абасала, 30-тәи ашықәсқәа раан Аԥсны иаартын аԥышәатә станциақәеи анаукаҭҵааратә усбарҭақәеи ааба. Урҭ рҟынтәи зегьы иреиҳауп ҳәа иԥхьаӡан аҭаҭын ааӡара аԥышәырҭатәи, аефир-хәшатә культурақәа рԥышәырҭатәи станциақәеи, убасгьы аҵиаақәа рыхьчаразы аԥышәырҭатә станциа. Иахьа ҳазҭааз Аҟәатәи аефир-хәшатә культурақәа рԥышәырҭатә станциа ақыҭанхамҩатә институт анаукаҭҵааратә академиа иаҵанакуеит. Аибашьра ҟалаанӡа ара аусура еилашуан, имҩаԥыргон аԥышәарақәа, анаукаҭҵааратә усмҩаԥгатәқәа. Аҵиаақәа ирылырхуаз аефир-хәшақәа усҟантәи аҳәынҭқарра ду еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рахь ирышьҭуан. Уи рхы иадырхәон агәабзиарахьчараҿы, акосметологиаҿы, убасгьы афатә ааглыхра ахырхарҭаҿы. Усҟан аус руан 100-ҩык инарзынаԥшуа аусзуҩцәа. Когда Сухумская опытная станция называлась, лаборатория селекции, выведением новых сортов занимались. Селекция, потом технология возделывания эфиромасличных культур. Вот я занималась, как раз статьи мои здесь лежат. 50 лет выводили сорт. Представьте себе, 50 лет выводили, и вот эту терять, что значит? Вот герань розовая называемая. Герань, выход масла 0,1% было, а вывели сорт 0,4, о, четыре раза больше выход масла. Это с тонны получается 40 килограмм. Базиликом занимаемся. До войны же введением новых сортов эфиромасличных культур: герань, базилик, ветиверия, жасмин, эвкалипт, что ещё здесь я забыла? Ну, очень много эфиромасличных. У нас на территории, что растут многолетние культуры, все они эфиромасличные. Аҵарауаҩ Людмила Ҭарԥҳа ара аус луеижьҭеи 50 шықәса ҵуеит. Лажәақәа рыла, арахь дааижьҭеи ицәыҟаԥшьу агерань ахк ҿыц аарыхра иаҿын. Уи иалҵуа аефиртә хәша агәилафҩы амоуп. Ари аҵиаа аарыхра акыр ифеидоуп. Ишахәҭоу ахархәара амазар, ахашәалагьы аанагоит. Уи ус шакәу азы Людмила Ҭарԥҳа акыр анаукатә усумҭақәа лыҩхьеит, аибашьра ҟалаанӡагьы акьыԥхь ианылҵахьан. Лара ишазгәалҭо ала, араҟа аус рухьан еицырдыруа аҵарауаа. Даагозар Евгени Милиановски. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа анцоз иара аефиртә хәшақәа ахәрақәа рырӷьараан рхархәара алшо иалымшо аҭҵаара даҿын. Иааирԥшыз алҵшәақәа рзын Кавказ ахьчаразы Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаан иџьабаа азы ҳәа амедалқәа ианашьан. Иахьагьы аус руеит аҵарауаа, аха иааидкылан иаҳҳәозар, аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара маҷуп. Розмарин, тоже эфиромасличный, очень редкое растение, все хотят, но сейчас мало у нас. Этот герань. Вот это герань вывели, Азаревич, Кучулория. Вот это, например, седьмой номер назвали. Розовая герань называлась. Вывели сорт, вывели сорт, называется седьмой номер. Имеет большое применение в парфюмерии, пищевой промышленности, медицине. В медицине грибковые заболевания лечит масло. Большое применение имеет базилик. Вывели тоже базилик, новый сорт, номер 2 называется, Келасури 2. А он не болеет. Тот промышленный базилик сорт болел, а это не болеет. И очень много, эфиромасличный завод был, Тамиш, Гали, кругом с удовольствием брали. Вот семена у меня здесь стоят, вот семена базилика. Вот базилика. А герань размножается черенками. А базилик вот этот мы должны посеять и получим. Вот я приготовила на завтра. Вот, 40 грамм. Медицина, парфюмерия то же самое. Эвгенол содержит. Эвгенол имеет применение большое в медицине, в пищевой промышленности. Убасгьы араҟа аус адырулон аевкалипт. Уигьы, ишдыру еиԥш, акыр аефиртә ҟәша алҵуеит, адунеи аҿгьы ахархәара бзиа амоуп, еиҳарак агәабзиарахьчареи апарфиумериеи аҭыжьреи рҿы. Анкьа араҟа аевкалиптқәа ахьеиҭаҳаз аплантациақәа рыман, аха Аԥсны аибашьра ианалага аусурақәа аанкылан, аҵиаақәа зегь ԥсит. Иазгәаҭатәуп иахьазы астанциа аҭагылазаашьа акыр ишуадаҩу, аефир ҟәшатә культурақәа раарыхра зынӡаск ишымҩаԥымсуа. Аҟәшаҿы иаанхаз аусзуҩцәа аҵиаақәа ргенофонд ҳзеиқәырхозар ҳәа иаҿуп. 50 шықәса рыҩныҵҟала анаукатә ҭҵаарақәа рымҩаԥгара иабзоураны илырхыз аҵиаақәа рыхкқәа макьаназгьы реиқәырхара рылшоит. Снаряды падали. Вот здесь упал, там то здание вообще разрушено. Там, где административное здание, вот это большое. Вот, смотрите. Вот там наш директор сидел, Чикваная был директор, потом Дзидзария. После войны Лёсик Кайба привёл, как раз при Багапше, как раз крышу сделали. Вот это здание крышу сделали и то здание. Если бы не крышу, абри ҳахьтәоу. Это вегетационный дом. Большие научные работы проводили здесь, этот, определяли почва, что содержит. Ну, и тогда всё как положено было. Тимирязевская академия, анда џьаргьы ыҟаӡам абри. Вот жасмин крупноцветный. Самое дорогое во Франции выращивают, больше нигде. Потом духи, самые дорогие духи делают из этого масла жасминового. Но цветы пока нету. Нету пока. В общем, из всех, что у нас эфиромасличный, самое дорогое масло вот это. А это оранжерея. В оранжерее вот здесь сидят рабочие и черенкуют герань. И потом там сажаем. Вот можно сфотографировать, вот герань, вот роза. Вот это герань. Это мы здесь посадили, знаете, зимой, если мороз будет, она может замёрзнуть. И вот решили в закрытом грунте посадить. Не то, что решили, а делается так вообще. Вот герань. Вот этим мы занимаемся в основном, я и Нателла, вот это, Читая. Она давно работает здесь, и здесь закрыто было. Вчера мы сняли всё, уже пусть закаляется. Вот это называется закалка. А дальше что вы с ней будете делать? Вот на днях мы возьмём, вытащим его, порежем вот так и сажаем. Во, парники готовы. Растут здесь до октября месяца, вот сентября, здесь вот, да? Сентябрь, октябрь месяц, вот растут, видишь, осталось в этом году. А потом вырастут, вот так будет, черенки режем. Опять зачеренкуем там и опять сюда. Чтоб дать колхоз, как раньше брал, приходили, брали совхозы, колхоз. Этого сейчас нету. Вот роза казанлыкская, крымская роза, что побри. Казанлыкская роза. Ну, это лаванда. Вот сохраняем вот так, гәаҟрыла. Ирис эфиромасличный. Ну, в общем, все мы сохраняем. И розмарин. Ну, коровы зашли недавно, всё уничтожили. А вот эта часть можно снять, вот эта часть. А там невозможно. Ҳәарада, ара уахьынаԥшы-ааԥшлак зегьынџьара ауаҩ инапы шагу убоит. Аусзуҩцәа ражәақәа рыла, иаҭахуп аԥареи напыла адгьыл аус адызуло рыдкылареи. Аха уи азын алшарақәа ыҟам. Ахыбрақәа аибашьраан ааха шроуз игылоуп. Акызаҵәык аԥенџьыр ҿыцқәеи ахыби ҟаҵоуп. Аҭагылазаашьа уадаҩуп азауадгьы. Араҟа аамҭа бзиақәа раан аҵиаақәа аефир ҟәшақәа рылырхуан, анаҩсан алабораториақәа рахь иргон. Аха иахьазы азауад аус ауӡом, зеиқәырхара рылшоз амыругақәа ус баша игылоуп, урҭгьы хылаԥшра рыҭалатәуп, мамзар зынӡаск ибжьысуеит. Аҩбатәи аихагылаҿы аус руеит алабораториақәа ҩба, абиохимиатәи, агрохимиатәи. Абиохимиатә напхгара азҭо Алла Качурина акыр шықәса ҵуеит анаукаҭҵааратә усбарҭаҿы аус лухьоижьҭеи. Аибашьра ҟалаанӡа Агәыӡератәи астанциаҿы дыҟан, ҳтәыла асубтропикатә ҭагылазаашьа аҭҵаара лнапы алакын. На станции у нас было много научных сотрудников, велась в основном работа по цитрусовым. Ну, конечно, и субтропические плодовые тоже изучались. Субтропические плодовые — это фейхоа были, потом ушмула, вот это вот все эти растения. Вот. А по цитрусовым, значит, главная была задача в нашем регионе — это, значит, выведение морозостойких цитрусовых сортов. Да. Да. И, в общем-то, у нас было довольно большие были достижения, было много выведено новых сортов. Мандарины, были грейпфруты, всё. Была огромнейшая коллекция. В своё время Вавилов, он заложил здесь коллекцию цитрусовых со всего мира. Сейчас от этой коллекции ничего не осталось. Я лично занималась флавоноидами цитрусовых. Флавоноиды — это биологически активные вещества цитрусовых, которые влияют на организм человека в плане укрепления сосудов. Аибашьра анеилга ари астанциахь диасит. Лажәақәа рыла, аҭҵаарақәа рымҩаԥгаразы аԥышәа ду лымоуп, аха аусуразы ирымам иахәҭоу аматериал. Убасгьы лара лгәы иалан илҳәон, аҭҵаарадырра знапы алазкырц зҭаху аҿар рхыԥхьаӡара шмаҷу. В настоящее время мы не имеем такой возможности. Почему? Потому что денег отпускается очень мало. Это во-первых. Во-вторых, значит, нам нужны реактивы, потому что вот эта вот лаборатория, я пришла сюда на пустое место. Здесь ничего не было абсолютно. Значит, то, что я сумела сохранить с той лаборатории, какие-то приборы, какие-то, допустим, вон там пипетки, которые сейчас нигде не купишь, нигде не достанешь, это всё стоит сейчас очень большие деньги. В общем, понемножку, понемножку, вот так вот как-то мы это самое оборудовались. Вот. Этой лаборатории всего 10 лет. Но за 10 лет мы тоже кое-что сделали. В частности, вот эта вот бедная девочка у нас умерла, бедная. Она вот в прошлом году умерла, у неё была готова диссертация по яблоне. Несмотря на наши скудные, так сказать, условия, всё равно мы что-то делаем. А потом очень сложно с реактивами, потому что в Сухуми только одна, как вам сказать, один, ну, в общем, одна частная организация, она занимается этим. А так, конечно, если были бы реактивы, то можно было бы дальше что-то делать. Потому что у меня, конечно, очень большой опыт. Вот, а сейчас мы ищем, вот нам нужна сотрудница, да, который занимался мандаринами, он живёт в Ленинграде. Но у нас, дело в том, что у нас была огромная библиотека, вот. Но знаете, во время войны кто-то заходил, что-то брал, что-то чего-то, это самое. И, в общем, основной документации по селекции цитрусовых у нас не осталось. И сейчас, может быть, где-то и сидит какое-то растение, которое, в общем-то, достойно внимания, но никто не знает, где оно находится, понимаете? И поэтому в основном сейчас там просто, ну, вот эти вот, как сказать, стандартные сорта цитрусовых, которые, в общем-то, всем известны. Ну, ещё вот мандарин Уншу, допустим, да, эти низкорослые карликовые мандарины, которые тоже всем известны, эти сорта. У нас уже один человек защитился на этой группе мандарин. А так сказать, чтобы вот такую большую работу вести по цитрусам, это очень сложно, потому как материал утерян. Очень сложно. А для того, чтобы добиться одного, чтобы вывести один гибрид, надо лет 20. Астанциаҿы аус ауеит агрохимиатә лабораториагьы. Аусзуҩцәа ироуа ауалафахәы шмаҷугьы ргәы карыжьуам. Аҵарауаа абжьаратәны ироуа 10 000 мааҭ рҟынӡа инаӡоит, аха дара еиҳарак ргәы иалоу аус зларуша аматериал ахьырзаамхәо, иахьрымам ауп. Мы делаем анализы почвы общественным организациям и частным лицам, которые приходят, мы делаем. Ну, ещё своя плюс, своя работа научная. Вот, взяли образцы, сейчас Вот у вас здесь образцы лежат. Это почвы. Мы сами, вот поехала наша Светлана Андреевна с мальчиком, который отбирает эти образцы на Пицунде. Вот отобрали образцы, целая куча. Сейчас делаем анализы. Вот я сегодня проводила анализы. Вот грязная посуда стоит везде. Сделала аммиак, определила. И вот там определяются ещё нитратный азот. Но нам нужно знать, почва содержит питательные элементы или нет. Какая кислотность почвы? Для того, чтобы растение росло хорошо и давало хороший урожай. Почва у нас в основном кислые почвы. Это такой показатель есть pH. Обычно вот так, 4,5, 5. Это кислое. Это хорошо или Это плохо. Это плохо. Хорошо, когда где-то 5,6 и 7 — это нейтральный. Показатель 7 — это нейтральная почва. Но нейтральной почвы у нас практически нет. Но есть близкие почвы к нейтральной, где-то 5, 6, 6 показатель. Вот такие почвы есть. Но у нас же микропестрота, у нас же маленькие площади, очень большая пестрота почвенная. Ну вот что делать, мы даём рекомендации, что надо вносить, как надо что-то делать с почвой. Там не только по режиму питательных элементов, но и вообще, как обработать её. Есть почвы с уплотнённым подслоем. Ну, мы даём рекомендации по всем вопросам, которые интересуют людей. У нас очень плохо с финансированием. Нам государство, академия, вот 4 года не выделяет денег на приобретение реактивов, аппаратуры. Аппаратура выходит из строя, мы ничего не можем. Вот остатками работаем. И как вы выживаете? Ну вот как мы выживаем? Где-то что-то сами достаём. Вот поехала Светлана Андреевна, вот купили весы на свои деньги в Сочи. Вот так вот как-то так. Ну, это не годится никуда, это же государственное. Иазгәаҭатәуп аиԥш зеиԥшроу аефирхәшатә ааглыхра шыҟоу Ҟрым. Анкьа зны Аҟәатәи астанциеи дареи аусеицура рыбжьан аҵарауаа рԥышәа еимырдон. Аха абар 25 шықәса ҵуеит аҭыԥантәи астанциаҿы аихаҳаратә усқәа мҩаԥырымгоижьҭеи. Ҳара ҳҵарауаа аҵиаақәа реиқәырхара ианаҿу аамҭазы Ҟрымтәи рколлегацәа арҿиара амҩа иануп. Ааигәа уаҟа еиҭарҳаит 2 миллионк рҟынӡа алаванда ашьапқәа. Ақыҭанхамҩа иаҵанакуа анаука-ҭҵааратә институт аселекциатә усурақәа мҩаԥнагоит. Сынтәа ицәырыргеит уаанӡа иҟамыз аҵиаақәа рыхкы ҿыцқәа. Урҭ ирылырхуа аефиртә ҟәшақәа рхы иадырхәоит акосметологиеи апарфиумериеи ирыдҳәалоу аалыҵқәа рыҟаҵараан, насгьы иҭрыжьуа аҳәаанырцә иҭины абиуџьет ахашәала аларгалоит. Убри анаҩсангьы азауадқәеи аплантациақәеи рҿы иаадыртуеит аусурҭатә ҭыԥқәа. Аҟәатәи астанциа аусзуҩцәа ражәақәа рыла, аҭҵаарадырратә усқәа рхацыркрази аефирхәшатә ҵиаақәа раарыхрази иаҭахуп аинвестициақәа. Убри аан, макьаназы ара аус руеит аԥышәеи адырреи змоу аҟазацәа. Дара агәра ганы иҟоуп, ари астанциа ишахәҭоу еиԥш аус арузар, атәыла аекономика ашьҭыхраҿы алагала ду шыҟанаҵо.